Mochi, baik-baik ya di sekolah. Iya Bu, aku akan baik-baik di sekolah. Ya udah, ibu berangkat kerja dulu ya. Iya, Ibu hati-hati di jalan ya. Baik anak-anak, sekarang waktu istirahat makan siang. Hei lihat, Mochi makan siangnya cuma gitu doang. Iya ya, beda sama kita paket komplit boy. Maklum, anak seorang pemulung. Gak apa-apa makan siangku cuma gini, tapi aku tetap bersyukur kok. Dan aku bangga sama orang tuaku.